Hola amigos, este es un breve video para todos aquellos que tienen tensión en la mandíbula o que aprietan los dientes a la noche o que tienen esos dolores que se irradian hacia el cráneo, hacia la mandíbula, la zona dentaria o el cuello también. Eso es lo que se llama bruxismo. Es tanta tensión en la articulación temporomandibular que provoca toda esa sintomatología. Primero que nada tenés que saber que eso tiene tratamiento. Se llama tratamiento de la articulación temporomandibular. Se llama temporomandibular porque conecta un hueso que se llama temporal del cráneo con la mandíbula. Cuando esos músculos que conectan la articulación se tensionan, se comprime la articulación y comprime todas las estructuras que pasan en la articulación. Entonces provoca tantos síntomas, tanto dolor. Recurrí a un médico traumatólogo y que él te pueda revisar bien, que te indique esa placa de descanso, que es como un protector bucal finito, que te lo pones a la noche y evitas que la tensión se traslade a los dientes, porque muchas veces se pueden romper muelas de tanto apretar a la noche. Por otro lado, te voy a dejar unos ejercicios para que vayas haciendo y que puedas ir relajando la zona. Por ejemplo, cuando estás en tu trabajo o cuando estás haciendo cualquier actividad, agarra un lápiz, una virome y sostenelo con los dientes, de esta manera. Mientras seguís realizando tus actividades, eso va a ubicar a la articulación en una posición de descanso y va a evitar que se compriman las estructuras que pasan por esa articulación. Segundo, ejercicios. Te tomás con ambas manos por delante de la oreja y abrís y cerrás la boca sintiendo cómo se mueven las articulaciones a ambos lados. Abrís y cerrás, abrís y cerrás, buscando un movimiento que sea suave y que vaya relajando esos músculos de la mandíbula. Otro ejercicio que podés hacer es también sosteniendo o conectando tus manos en la articulación, desplazás la mandíbula hacia los laterales. Primero tenés que tener una pequeña abertura y luego la desplazás hacia los laterales de esta manera. Apertura y luego a un lado y al otro. Posiblemente sientas ruidos de un lado, puedas sentir ruidos del otro, puedas sentir crujidos, malestares. Bueno, la idea es que con ese pequeño movimiento suave, la articulación vaya movilizándose un poquito más. No pases el límite del dolor. Cuando hay dolor, frenás, no insistís para ir más allá. Siempre la movilidad se hace imaginándote que tenés una llave trabada en la cerradura. Vos no vas a ir con toda la fuerza a darle la vuelta porque posiblemente rompas la llave. Lo que haces son pequeños movimientos de ida y vuelta hasta que se destrabe la cerradura. Eso es lo mismo que tenés que hacer cuando haces esos movimientos laterales. Pequeños movimientos dentro de los límites que el cuerpo te va permitiendo y nunca pasar el dolor. Luego, cuando estás a la noche antes de dormirte, son recomendables estos ejercicios, también hacete unas respiraciones profundas. Con las respiraciones se relaja el cuerpo. Te acostás, flexionas las piernas y haces inhalaciones por la nariz, exhalaciones por la boca. Tomas aire por la nariz, sacas aire por la boca de manera profunda, lenta, rítmica. Y podés imaginarte que tomás aire en forma de energía y sacás el aire en forma de energía que tu cuerpo ya no necesita. Y con la exhalación siempre pensá, se van las tensiones. Esa es una frase que le indico mucho a mis pacientes. Cuando exhalo, se van las tensiones. Por último, es muy importante
que puedas revisar y reflexionar acerca de tus pensamientos. El bruxismo, ese apretar mandíbulas, es un reflejo instintivo que está en nuestro cerebro más primitivo y que tiene que ver con esa agresividad contenida y que la volcamos hacia nosotros. Tenemos que pensar cuáles son las situaciones de nuestra vida, en nuestra familia, en nuestro trabajo, que nos sacan esa agresividad que llevamos dentro, pero que no la sacamos y la volcamos en nosotros mismos. Cuando nosotros podemos detectar esas situaciones, observarlas, continuamos observando y hacemos este ejercicio de respiraciones donde inhalo, exhalo y se van las tensiones. Observando estas situaciones, luego cuando esté en la vida real, en la misma situación, ya voy a tener otro control y otro reflejo para que no se vuelque en nosotros. Tampoco salir con toda nuestra agresividad hacia afuera, pero sí observar que esa agresividad no se vuelque sobre nosotros y sobre otra persona, sino más bien sublimarla, canalizarla y tratar de que se pueda manifestar en acciones que tienen que ver con la creatividad, que tiene que ver con la concreción de sueños, de ideas, de proyectos, y de esa manera poder vivir de una manera más plena y feliz. De eso se trata. Te mando un abrazo grande. Cualquier duda podés escribirme, que yo cuando lo vea te voy a responder. Y si querés que hable de algún tema específico que a vos te interesa, también escribime, mándamelo y yo voy a preparar otros videos. Te agradezco mucho y nos estamos viendo. Hasta luego.